Wak masak loli. Hari ke masak palai rinu. Aku rinuaknya. Jadi untuk yang belum tahu, rinu ko ikan khas dari Danau Maninjau. Nya ketek-ketek bana kan. Nah, untuk bumbu-bumbunya sederhana aja. Ada bawang merah, bawang putih, lado kutu, tomat dan daun kunyit. Sadonyo wak iris-iris saja lah kan. Bawang-bawangan, daun-daunan, tomat, lado Konyo wak campuran jo rinu wak tambahan garam dan jo kaldu. Jangan lupa parahan lo asam. Biarnya ada sensasi segar-segarnya kan. Biar aroma rinu tuh jo ndak terlalu amis. Kok tadi tambahan lado goreng. Nah, saatnya wak bungkui. Wak bungkui pakai daun pisang. Biar aromanya tuh lebih mantap. Siap dibungkui beko. Bungkuinya bebas lah yon, ya model apa aja. Kalau kami model iko. Konyo lah siap sadonyo dapet 5 tungkui. Habis itu kukui lo lebih kurang 20 menit. Konyo yang alah di kukuin deh aromanya harum banget. Kok bisa langsung dimakan gitu aja jo nasi ange, atau kalau nio waktu lebih banyak kan awak panggang iko sebenarnya sedang maleh mapuan narang, jadi wak masak jo wak panggang pakai grill pan kan di kompor. Konyo lah masak aromanya sungguh menggoda.